Hey, ¿qué tal? Estamos en un nuevo video y ya sé, ayer subí el primero, así que he visto y no estáis apoyando muy bien la serie. Ya sé que no es serie, pero por favor, darle like, suscribirse y si ya sé que... Y compartirle a todos sus amigos. Y manitos arriba, leí el video. Lo que acaban de ver son mis amigos. Es que estamos haciendo un video slime, mañana va a ser de fútbol y otro de videojuegos, así que por favor... Pero yo no voy a seguir de fútbol, o sí, no sé. ¿Puedo salir? Ya lo tenemos planeado. Así que ya. Así que por favor, espero que espero que le den like, suscríbanse y que se active la campanita, por favor. Así que vamos a empezar con el video. ¡Corre, video! Solo me estoy grabando. Y acciona el video. Bueno, aquí tenemos un bol que es para hacer slime. Y tú que no se nota. ¡Qué gracioso! El jabón No, yo. Oh, es que estoy... El bote para hacer el slime. No, aquí es el jabón en polvo para un bol. Un bote para hacerlo. Y el pegamento. pegamento. Y yo tengo de respuesta que les voy a enseñar. Esto es algo parecido que ella hizo. No lo compré, lo hizo. ¡Lo no lo- compré! ¡Bórralo! No lo voy a borrar. Bueno, Ya sé que han escuchado eso, pero... Iba, es que no es nadie, es que es nuestro amigo de Invisible. Sí, Es el de la Jimena. No, no es mío. Por favor, no es mío. Ya. No es nuestro amigo. Empiecen a hacer el slime. Empiecen. No es mío, pero es horroroso. Estamos haciendo el video. Por favor, suscríbanse. Ah, bien, vamos. Bueno, primero le vamos a echar pegamento. Ah, no, es que lo tienen que hacer en una parte donde... A ver, que salga. Es que sale tu mano y no sale el traste, oye. Quita tu mano. Hazlo más para arriba el traste. Ahí está, y yo lo enfoco más para atrás para que se vea. Lo hicimos tres. A ver, para acá en la luz. Ya se está saliendo. Pero aquí está A ver. pegamento. El traste ya tiene pegamento, así que Vamos a revolver pegamento. ahora, ¿qué falta? No sé cómo se usa. Bueno, aquí vamos Se a revuelve el revolver. pegamento. Yo soy la que inventa esto porque yo sé cómo se hace. Bueno, le vamos a echar detergente. Ahora le vamos a echar. Échale poquito. Si me dan ganas de no subir. Perdóname Suscríbanse. es que estamos en una En una... cerrada. Sí, estamos en una cerrada y mostraré todo. Oh, ¡ah, una araña! ¿Qué para tu casa? Ay, me olió, le pegué al palito. Miren cómo está quedando lo que decidí. Aquí lo vamos a echar un poco más. Espérate, no. Y lo puedes hacer así porque no se cae. No se cae. Ay, el jabón sí. Oigan, perdónenme si se cayó el jabón un poco. Mañana va a estar mejor de fútbol y el de videojuegos, así que no se preocupáis. Así que por favor denle like, suscríbanse. Mi canal se llama Pata de Perro 890. Por favor, denle like. No se está haciendo, así que voy a ir por el detergente en... ¿Le echo más pegamento? Sí. Bueno, vamos a echar más pegamento. Ven, please. Le vamos a echar más pegamento. Ahí no se está embarrando. Bueno, ya. Somos amigos de aquí. Es que es el hombre invisible. Y no hace caso. No quiero que salga en los videos porque luego les va a dar miedo. Luego grabaremos un video de terror a las 3 de la mañana, solo yo y... Yo a las 3 de la mañana. Ay, pero... No, yo solo en mi casa.
Ay, pero lo haces aquí afuera. Y nos lo enseñas. No. Y nos lo Sí. enseñas cuando lo termines. Sí. Así que el problema va a estar que me voy a Ay, acabar. espera, miren cómo está quedando el slime. A ver. Está observando. Ya. Y estos son los ingredientes. Oye, no necesitamos jabón necesitamos en líquido. Pero no tienes. Yo sí tengo. ¿Por qué no usas? Voy a sacar el jabón líquido, ahí vengo. Aquí. Mientras yo pongo aquí esto para grabarlo. No, que se cae. ¡Oh! Quedó bien. Perfecto. A ver, pero pónganlo por detrás que no quiero que se rompa toda la pantalla. No quiero que se rompa la pantalla. A ver, Jimena, tú vas a estar aquí para cuidarlo por un ratito. Vete, Jimena. ¡Ay! No, ok, no me pegues. Bueno, vamos a seguir muy bien. Ponga esa canción. Sí, Jimena, sin cara. Si no voy a borrar el video. ¡Justo! ¡Jimena! ¡Qué susto en la pantalla! Perdona si se nos cayó la pantalla. Voy a borrar el video. No. Jimena, pon aquí la mano para que no se caiga, por favor. Amigos, perdónenme. Ay, Porque súbete estamos aquí. en el video. Sí, y ahí me ¡Uy, qué fodosos! ¡Cállate! Vamos a seguir. ¡Ah, se están pegando! Lo que más parece es espuma, así que A ver, no hay caso. oigan, el que lo va a agarrar eres tú. Bueno, le falta más Si se cae, pegamento. agárrala con la Le falta pegamento, niño. Chingabel. Perdón, el que... No hagan tanto ruido, se van cayendo la tablet. Y también vamos a morir nosotros, nuestros papás no saben de qué se trata. Y esta es una tablet. Ahorita nos va a llevar una parte. Que es misteriosa. ¡Sí, ¡se me cayó! ¡Uy, qué chuli! Ya sé. ¡Ay, viene la policía! ¡Cállate! ¡Ay, me picaron los zancudos! ¡Te A ver, aguanta, ya. muchacha! Se ponen así un ratito cosas, yo voy a terminar el slime. Sí, es que No, ya. está lleno de churrero. Oye, no sabes. Oye, se hace así. ¡No! Es que le falta Más pegamento. Espérense, ¿lo van a tirar a la basura? así queda bien. El slime lo están tirando a la basura. Oigan, vénganse. No le crean a esa chamaca tampoco. Le están tirando a la calle, mejor dicho. Quita. Uy, se cayó el tapa. Todo no, ¿eh? Todo no. ¡Ay, tantito! ¿Qué te pasa? No. Uy, chupa. A ver, Jimena, tú sostiene la cámara. Espérame, la cámara va a estar viéndose acá y no pasa nada. Vete por allá, verás. Ahí vengo. Bye. Calla, la Jimena va a grabar y flores. No. Ahí vengo. Lo vamos a hacer mejor. Sí. Espérenme, es que me platicó algo Luis y no se los puedo platicar a ustedes. Es que un perro atacó a otro perro que era dueño mío. Sí. Y a mí me mataron un perro que era mío. Ay, Jimena, tú no eres eso. Miren cómo va quedando el slime. Ay, se los voy a mostrar. Va quedando bien. Ahora me toca Azul. Ajá. No. Amigos, perdónennos. Les tomaron foto. Es video ya. Quita. ¡Ay, no!
hable bien. Ok, yo. Entonces, bueno, vamos, ahorita ya vamos a salir puras mujeres Hola. porque Luis ya no quiso. Es que Ahora tú la tiras. estoy cagando un tablet. Caja. La empeoré. Alguien me trae un trapo mojado. La María José. No, yo no Con un trapo húmedo, una toallita, algo rápido. Pero no quiero traer porque son de mi hermana. Ay, pues quién. Ah, perdóname, amiguitos, porque Luis le está metiendo el dedo. Sí, estamos grabando. Bueno, ese es ya lo va a demorarme peor. Sí, lo voy a hacer. Sale. Eso es feo. Ay, señor. Luis. Espérame, me está metiendo el dedo. Ahí está. Espérame, amigos. Lo estamos haciendo en un carro, no nos culpen. Acá atrás. ¡Ya está! Creo que no. Solo limpien rápido, limpien. Cuando causa algo, causa algo. En este momento voy a hacer una mini transmisión, así que por favor, no pasa. No estamos haciendo nada, ¡Ay, seca el slime, no manches! Piensa que nos van a matar. Sí, estamos subiendo un video, tengo un canal. slime. A ver, espérame. Y aquí le vamos a presentar a lo mejor, haciendo slime. Te lo vamos a subir YouTube. Esta es la señora con orejitas. Quítate para que la vean. Bueno, aquí está. Tienes que hacer slime. Ellas dos son hermanas. Sí, somos hermanas. Vente. Me parece que es la peor. Me está diciendo eso mi nena. Porque no quiere salir. En este video, te juro que no voy a dar ni un like si no sé, ni un mendigo slime. Toma, te mejoras con galletita. Espera. Ay, bueno, está bien. En breves minutos se termina el video. Bueno, vamos a comenzar. Es que Ya casi se terminó el slime. Ya casi se terminó el slime, así que miren, va quedando más o menos. ¡Les va horrible! Vamos a hacer otro video. Ahorita vamos a No, hacer mañana vamos a hacer un video. ¡No! No, sí. Ya casi se termina, un minuto más a las... Ya casi. A ver, ya lo tienen que agarrar con las manos. Llevamos 13 minutos de video, así que... Cuando ya lo agarremos vamos a colgar y por eso me da mucha tristeza. Lo quería hacer. Baila. Así que espero que les haya gustado el video y... Manitas arriba y like el video. Compartir. Y nos vemos en el próximo video de mañana. ¡Chao! Chao, chao. Chao, chao.